Bantuin. Bangku Bil, bangku Bil. Bantuin apa dulu ini, belanjaan aja berat banget bang. Ya elah capek banget ini, ayo bawain kepek sono dulu. Berat amat ini. Ke warung. Apa nih sini? Belanjaan bang dari agen. Bawain dulu apa bang lo ke sono, ntar ya seduhin kopi dah gratis. Buat bang Kubil mah. Nah itu baru bener. Bantuin dulu, begitu orang mau bang Kubil apa. Udah pokoknya bang tenang aja, ntar ya kasih dah pokoknya kopi-kopi gratis mah. Nah buat bang itu baru Kubil. Bener namanya. Ya makanya bawain dulu tuh belanjaan aja yuk. Nah itu si Kubil tuh bawa belanjaan si Maimunah, pasti ada maunya tuh. Mai, Mai. Nah itu si Kubil, sini belanjanya yang bawa. Lu mah pengen dapat gratisan emang ya? Orang lain minta tolongnya sama bang Kubilnya, nya mah begitu banget romannya. Lagian lu masih Kubil lagi, masih Kubil lagi jalan. Emangnya nggak ada cowok lain apa? Orang dia yang kita tolongin, minta tolong sama kita, ngapa jadi marah-marah sih? Wuh. Nyai, itu kan ciki ayahnya belanjaan aja, emang apa sih nyai buang-buang? Lagian lu masih Kubil lagi, masih Kubil lagi. Nya kalau kagak mau bawain ngomong apa? Bawa bang Kubil nggak boleh. Malah belanjaan aja, bang udah heboh sendiri lah. Bodo amat, bodo amat, bodo amat. Kepala puyeng nih, mau nyari kopi di mana ya? Lah, si Unya itu mau kemana nya? Gue lagi kesel nih sama si Kubil. Buset deh, itu muka kusut amat. Udah kayak pantat kuali begitu. Lu ketahuan gue lagi kesel, lu pakai nanya-nanya. Kesel sama siapa? Sama si Kubil, lu apain kek tuh si Kubil ntar? Maunya diapain? Seterah lu dah, lu mau apain kek? Mau dikarungin sama saya. Lu ngomongnya doang, karung-karungin. Lu kata lu udah karungin si Kubil. Nggak taunya orangnya masih hidup. Udahnya. Bohong banget tuh orang dia masih hidup. Tenang aja kalau masalah itu mau ntar saya karungin lagi. Jangan ngomong doang. Udah sini upahnya mana? Ya lu bapaknya mulu, kan kemarin udah kasih duitnya. Itu sih beda lagi nya kalau situ mah. Ya rugi nya, duit mulu. Setelah lu ngapain kayak tuh? Ntar lu kerja dulu. Iya tenang aja nya. Ya jangan gebuk-gebuknya mulu. Panasnya ya, barang udah tipis begini gebuk mulu. Barang udah tipis, pakai ngomong tipis. Yaudah dah, saya cari si Kubil tuh. Pengen bagaimana juga. Ya udah lu jangan bohong ya, harus selalu dicari. Iya saya cari tanya. Iya lu apain kayak tuh si Kubil? Iya nya. Iya gua gedak banget sama si Kubil. Gua ada perosotan tuh. Gua jadi inget masa kecil gua ya main perosotan ya. Boleh nggak nih ya gua tangkringin perosotan? Tapi gua takut papa. Enak kali ya kita mengenang masa kecil naik perosotan. Dari mana ya gue naiknya ya? Dari sini. Gue takut papa. Mana ya? Dari sini kali gue bisa nih naik ya. Tapi gue belum pindah yang si abangnya. Boleh kali ini gue naik ya. Keker sini romannya. Mau naik mah boleh kali ini. Ah, domelin gak ya gue yang naik ya? Dulu gue lihat orang. Gue domelin orang lagi. Kagak kali gak patah roman-romannya. Ya elah, enak banget ini gue kayaknya. Jadi inget gue masa kecil ini sama perosotan. Inget-inget masa kecil ini gue lihat ginian ya. Gue tekin gak ya perosotannya? Tuh gue takut patah. Ya elah, di sini aja deh berdiri. Tapi kagak ya, gue jadi inget ini masa kecil gue begini. Halo, iya, ntar gue langsung ke situ aja. Nya. Nah, siapa ya? Boy, nya. Saya. Lu, Boy, gue sampai pangling ngeliatnya. Iya, nya. Saya Boy. Ngomong-ngomong lu kerja di mana, Boy, sekarang? Saya mah di bandara, nya. Lah hebat, Boy, lu udah kerja di bandara. Ya, alhamdulillah. Nah, lu udah kawin apa belum, Boy? Saya mah belum kawin. Oh, ya udah yuk, ke rumahnya yuk, mampir yuk sebentar yuk. Mau ngapain ke rumahnya? Ayo mau ke teman-teman saya. Ayo. Ayo sebentar doang Pak ke rumah. Nih, rumahnya nih ya. Nih rumahnya. Iya. Ayo ke rumahnya dulu ya. Taruh dulu dulu, nyari si Maimunah dulu. Mai, mana ya si Maimunah ya? Mai. Taruh dulu, tahu si Maimunah dia kemanain kali? Kemana? Ya tahu ini Maimunah. Mai. Maimunah. Kemana sih si Maimunah? Maimunah. Mai. Itu kalinya tuh di bawah ituan. Nggak ada. Tadi lu nyari dulu ya si Maimunah ya. Lu situ dulu ya. Kayaknya dia yang beli tuh. Beli bang. Beli apa bang? Enggak po, kita mah lagi nungguinnya nih. Oh. Saya sini. Kali mau beli. Mau kemana? Nungguin siapa? Tadi saya sudah nunggu di sini. Oh, nungguin Nyaya kali. Emang gua siapa? Maimunah. Oh, Empok Maimunah. Lah, dia nyariin Empok. Lah, dia kemana Nyanya ya? Ya nggak tahu dah. Tuh nenek-nenek. Kemana itu dia ya? Si Maimunah ya? Lah, itu dia. Udah kerep aja ya. Mudah-mudahan aja jodoh. Itu lu dari mana Mai tadi? Dari kamar mandinya. Nya apa nyariin ayah? Dari tadi nggak nyariin lu. Lah emang lu ngapain nih nyariin ayah? Lah emang lu nggak kenal sama dia? Lah kagak, yang ngomongnya kagak Maya. Lah ini si Boy. Iya. Si Boy. Boy siapa nya? Kagak kenal. Yang lagi masih kecil di sini, yang lu mau nyajodohin. Ini orangnya yang si Boy. Iya, biar lu lupa sama si Kubil. Lah, emang apa sih nya? Kagak mau ah, orang kayak mau nyama Bang Kubil. Jadi Nyai Maimunahnya. Iya, tuh dia nya, kagak mau orang yang mau nyama Bang Kubil. Oh, ngapain aja jodoh-jodoh sama si Boy? Lah, udah enak kerjaannya. Ya tapi nya, cintanya sama Bang Kubilnya. Lah si Kubil kan belum jelas kerjaannya. Ya, rezeki mantap kan bisa kita carinya. Lu mau nggak Boy sama dia? Enggak, emang nggak mau ah, orang emang mau nyama Bang Kubil, lah cintanya sama Bang Kubil. Lu pada lama sih lu kalau dibilang namanya. Ya emang yang mau kawin nyapa? Udah dah, nya aja yang kawin dah. Pokoknya nya nggak setuju lo sama si Kubil. Ya nya apaan sih nya, orang yang mau kawinnya yang sibuk banget. Udah nya kawin aja sama dia kalau nya mau mah. Emang pokoknya mau sama Bang Kubil. Bilang dia si Kubil kagak jelas. Ya. Telepon ini. Ini tuh saya telepon itu, lama tuh ngangkatnya. Iya, entar ke situ. Oh iya, udah gampang ke situ. Nya, saya mau pergi dulu ya. Mau kemana? Mau ada urusan ini sama bos saya. Tuh kan, bosnya nelpon. Dia udah enak kerjanya di bandara. Ya udah ya, ayo pergi dulunya ya. Ayo. Lah emang lu mau kemana? Ayo mau ke rumah bos saya dulu. Ya ntar dulu kenapa? Tuh, dia punya bos enak di bandara kerjanya. Iya nya, taunya. Ya emang apa sih nya? Tapi juga Bang Kubil ya suruh jualan cilok. Lah, si Kubil kagak jelas. Enggak ada kerjaannya lu main. Ya, tapi ya cintanya sama Bang Kubilnya. Orangnya kagak demen. Lu jangan bandel apa kalau dijodohin. Emang yang mau kawin ayah penya sih. Pokoknya nya mah nggak mau tahu. Lu udah nya mau jodohin anak sih susah banget dibilanginnya. Dasarnya nya. Siapa yang mau kawin? Dia yang repot. Udah tahu kita kagak demen sama si Mas Boy. Udah dijodohin aja sama si Mas Boy. Udah tahu kita demennya sama Bang Kubil. Bang Kubil bukannya cepet-cepet kek lamar kita Bang Kubil. Malah si Mas Boy keburu dijodohin dah, gue mainnya sama si Nya. Ah, gimana ini urusannya ya? Elah, jadi puyeng nih pala. Kok mau nyari siapa? Mau nyari rumah si Boy? Ini rumah si Boy. Oh itu. Dia sekarang udah kaya kok. Udah kerja di bandara. Oh, udah mobil banyak. Ah, masa? Iya, Po. Itu mobilnya tuh banyak. Lah, udah ada, bukannya mobil. Mana si Kubil ya? Gue cariin nih anak dari tadi nih, nggak ketemu-temu. Sialan si Kubil tuh. Tuh. Kopi nih udah nih. Ini udah diaduk belum? Udah diaduk. Bener. Lu dari mana aja, Bir? Hah? Dari mana aja lu? Nggak ngopi di warung dulu. Ya, pengen emang kemari. Kalau nggak punya duit, bingung. Gampang soal duit mah. Boleh ngutang ya? Boleh. Kalau ngopi di sini aja nih, di Alpetra. Iya, pengennya mah begitu. Tapi lagi nggak punya duit mulu ini mah, ribet. Buset, mana si Kubil ya? No. Lah, itu si Kubil itu. Wah, Bil. Sini lo, gue bilangin. Ada apa? Sini. Gue udah perlu sama lo, sini. Lo, mau itu? Ya. Sini lo. Gue mau sama lo. Woi, apa? Tengah gua. Hah? Coba pantau di sini. Dari persen, Bang. Dari sono. Dari sono. Jangan dulu. Kalau berantem jangan di sini, udah sayang nih. Ya, Bang. Jelas lu lah, nggak jelas. Woi, mulai sekarang lu jangan ganggu si Mai lagi ya. Apa urusannya sama lu? Gua hantem juga lu. Udah lu mulai sekarang jangan ganggu si Mai lagi. Jelas lu. Awas lu ya. Lama. Kurang ajar lo, Bel. Sakit banget lagi mata gua. Aduh, si Kubil nih. Kurang ajar nih Kubil nih. Aduh. Awas lu, Bil, lu. Ketemu gua lagi, Bil, lu. Mata gua sampai pada biru begini, Bil. Tonjok lu. Ah, kalau begini mah yang gua akhirin aja hidup gua. Langsung kawin sama si Mas Emboy, Gua mau gimana ya gua nih caranya nih, gua mau akhiri dulu dah, gua cari tambang. Udah, mana sih tambang ya? Itu dia nih tambang nih. Saya pendek banget tambangnya, cukup kagak ini ya? Badan-badan gua gede banget. Mana ya? Lah, ini dia pohon nih. Sekali nih gua di sini nih. Ya elah. Gua mikirin juga naiknya, gua kagak bisa. Kagak ada. Gua naiknya dari mana? Ini. Gimana ini begini? Pendek banget. Pohonnya gede banget lah, naik gua kagak bisa. Berat ntar yang ada ini gua sama pohon-pohonnya. Ya udah. Mengakhiri hidup aja susah amat ya. Gua cari pohonan dulu dah kali dah. Yang agak inian ini kecilan dikit. Kali ini di sini bisa nih ya. Nih, di sini lah. Gua taruh di sini. Ya, udah kagak nyangkut-nyangkut acan gua. Lah, cuman pendek banget. Gantungnya juga susah. Lah itu si Mai ngapain? Minta umpet kali. Kuncinya di mana ini ya, tambang? Woi. Ini Bang Kubil. Beneran. Ngapain lu? Mau akhiri hidup ayah Bang Kubil lah, daripada ayah dijodohin namanya. Apaan lu kata? Nah, ayah mau dijodohin namanya ya, sama Mas Emboy lah, kagak demen. Karena demennya sama Bang Kubil. Bukan begitu. Yes, gimana, lalu Bang? Mau ngapain pakai acara ngakhirin hidup segala? Bang, daripada ayah dikawinin mendingan ayah gantung diri ini di pohon lah. Lah, taruh dulu. Kurang tinggi pohonnya. Ya, justru itu Bang, ayah mau naik pohon yang ngono kagak bisa manjatnya. Pohonnya gede banget ya, naiknya yang ada yang nyublek ntar. Ini emang gampangan aja ini Bang, pohon ini nih. Kemana tuh ya bocah ya si Maimunah ya? Dicari kok kagak ketemu ya. Kok mau kemana? Nyari si Maimunah nih. Gua jas tadi nyari kagak ketemu-temu. Nyari si Maimunah. Ini iya. Kemana? Ya makanya gua nggak tahu dia mau kemana ini tadi. Lah, lu mau gantung diri pakai tambangnya kecil begitu, mana pendek banget. Abis saya boleh nemu Bang, nemunya yang begini nih makanya. Terus, gua cariin dulu dah, gua cariin dulu ya. Lah, ya orang mau bunuh diri sih abang nyariin tambang. Lah, emang apa? Ya mau mencegah kayak bagaimana? Mengapain nyari? Ya elah Bang Kubil mah. Tadi lu mau bunuh diri. Ya jangan begitu apa Bang, orang mah bagaimana ke, jangan dikasih jarin malah dicariin tambang ya. Nih sekalian nih mau nyobain kacamata baru nih. Ini kacamata mahal. Reboh amat nyari si Maimunah romannya. Ya ini kacamata baru namanya orang kaya. Gila po, ya abong-abong kaya po, itu emas, gede-gedenya emas, habis gila banget aja ngeliatnya. Oke sih po, sirik banget jadi orang. Ih. Ya kagak sirik po, saya ngiri banget itu ngeliat empo. Bisa kali po minjem itu dikit. Lah ilah, pakai minjem malu-maluin aja. Ini gue bilangin, itu nggak baik, makanya selalu tahu. Dalam agama dilarang namanya bunuh diri, mengakhiri hidup tanpa apa namanya, mengakhiri hidup begitu tuh nggak boleh. Iya melawan takdir namanya itu. Iya Bang, ayah juga tahu habis bagaimana nononya ayah. Ya gue udah tahu nyak lu. Nah, gue tahu sendiri nya ayah, ayah mau suruh kawin sama si Mas Emboy ya, ayah kagak demen sama si Mas Emboy. Mas Emboy orang mana sih? Ya ayah kagak tahu itu Bang, kata tukang bakso ya apa tukang somai juga nggak tahu. Bentar, gue mau kacamata dulu nih. Yuk, kita jalan yuk. Ah, si Empo, romannya reboh banget sih. Ah, nyari si Maimunah aja juga. Kacamata mahal nih, lu mah gak kuat beli, Pak. Gila, romannya sombong amat. Segitunya si Empo. Orang kaya. Suka-suka gua dong. Udah ketemu emang lu? Ya udah, Bang, sama nya ditemuin, mana orangnya mah ganteng banget, Bang, orang kaya. Ya kagak demen bagaimana? Ya demennya sama Bang Kubil. Ah, lu pegang-pegang gua lagi. Bang, orang mah ayo apa Bang kawinin aja ntar aja dijodohin sama Nyai. Kagak demen sama si Mas Emboy, Mas Emboy. Apa urusannya sama gua? Ya kan aja cintanya sama Bang Kubil. Ayo Bang. Cinta. Enggak. Ah, lu perjalanan hidup gua masih panjang. Pok, sebelah sini dah, Pok. Panas banget kayaknya sebelah situ. Lu sih orang pakai kacamata nih, kayak kacamata gua nih mahal tuh. Tapi enggak gelap sih, terang tahu mahal tahu ini. Iya, mahal. Ayo, Pok lah cepetan kita. Lu jangan begitu, jangan narik-narik, ntar mas gua pada putus aja lu. Pok, sambung lagi. Duit banyak mah beli baru. Ya, jangan begitu juga kali. Ayo kita nyari si Maimunah. Tapi yang gedean. Mahal nih. Pok. Lu si Kubil sama si Maimunah, Pok. Mana? Gua nggak kelihatan. Makanya kacamatanya dibuka, baru kelihatan. Oh iya ya, ini kacamata mahal nih, makanya itu semua. Buset, sombong amat. Elah. Lah, si Kubil. Bang Kubil mah bukannya cari solusi kayak bagaimana. Makanya begitu. Kubil, anak gua mau lu apain? Apaan sih? Sepo dia mau gantung si Maimunah kali, Pok. Apaan lagi lu, Pok? Main gantung-gantung. Nah, itu bawa tali buat apaan? Ya lu tanya aja sama dia. Masa Allah si Maimunah mau digantung. Emang lu ngapa mau digantung? Maimunah emang mau digantung? Kagaknya, bukan begitunya ceritanya nya nih. Nyocos apa? Itu bawa tali si Maimunah digantung kali, Pok, Mas Kubil. Ya ngomporin aja dia. Ampun lu Nah, itu bawa tali buat apaan? Itu dia yang nari tadi. Emang apa lu mau gantung diri Maimunah? Ya lagian, ya emang apa sih yang mau dijodohin sama si Mas Emboy? Mas Emboy kan kegedemennya. Lah, si Mas Emboy cakep daripada si Kubil. Ya, ini demennya sama Bang Kubilnya, mengapa sihnya? Tuh, kata si Emboy juga mendingan si Mas Boy. Loh, kan aja demennya sama Bang Kubilnya, memakai begitu. Ya biarpun Bang Kubil kagak kerja, nyai cinta. Enggak, nya enggak setuju kalau lu demen sama si Kubil. Kubil, anak gua lu suruh bunuh diri. Dia siapa yang nyuruh dibunuh diri? Ayahnya ini mau gantung diri habisnya. Tuh, dia sendiri. Kita mah nggak nyuruh dia. Sini, Pom, sini dulu. Saya mau ngomong sama si Kubil. Lu tahu nggak nih? Mas gua bererot nih. Buset, Mas bererot urusannya punya. Lu kuat nggak beli mas segini gedenya? Wah iyalah, no rantai kapal yang gede. Kapal yang gede no, liatin. Punya siapa? Ya punya Habibi. Lah iya masih belum punya kita. Lu sombong amat lu. Bisa bener. Udah, Pok, sama si Kubil yang mula-mulain, Pok. Ya, lu mah, Pok, bisa banget, Pok. Jangan jadi kompor mulu lu. Saban hari, saban ketemu gua ngomporin orang mulu. Lu gua iket juga lu lama-lama, Pok. Kubil, dia mah bener ngomong. Lu nya aja, ngejar-ngejar si Maimunah mulu. Iya, Pok, bener. Pok, si bener-bener lagi, Jin. Nih, kalian lu sini gua pinjam. Gua ngikut nih dia nih, ntar nih lama-lama gua gantung. Ya. Si Maimunahnya lagi, ngapa lu demen banget sama si Kubil si Maimunah? Ya, cintanya sama Bang Kubilnya, kegedeman sama Mas Emboy. Pok, jangan-jangan si Maimunah dipelet kali, Pok, Mas Kubil, Pok. Pakai tali orang dikasih, mau suruh gantung diri. Nya, dia udah kita larang, tapi dia pengen bunuh diri aja, ya mah boleh buat. Kita udah larang ya udah. Ya kalau dia masih mau ya udah kita bantuin mendingan. Udah nya nikahin ayah aja nih sama Bang Kubil. Ah, kagak mau lah. Enggak, nya nggak setuju, dia aja nggak kuat beli perhiasan begini, lu kuat nggak? Ya, ntar kalau saya punya duit saya beli, baru lagi emas. No, babanya emas saya beli. Sombong amat lu. Biarin, nah, daripadanya begitu. Gua nggak setuju sama lu. Nggak demen. Maimunah, nya nggak demen sama si Kubil. Apaan lu? Nggak setuju. Nya sama si Kubil nggak setuju. Aduh. Dia kira gua demen kali sama si Maimunah. Badan segede gitu sih, gua demenin, males gua. Wah, kebetulan nih si Kubil. Bil, sini udah. Woi, apaan lu, boy? Jadi begini, Bil. Gua dijodohin sama Maimunah. Sekarang gini aja dah. Maimunah gua serahin ke lu aja dah. Apaan lu kata? Maimunah serahin ke gua. Buset, gua ke si Maimunah. Udah lu aja dah. Ya, di gua. Udah lu pokoknya lu aja buat lu. Woi, enak amat lu. Main serahin begitu aja. Lu yang dijodohin buat gua. Ambil aja lu bungkus pulang. Pintu siapa yang di sini sih? Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya semaku, si Baba mukanya lempeng, si Baba sering dikadalin. Kubil jadi biang kerok.